Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. İlâ ahiril ayet. Bakın kardeşlerim, Rabbimiz burada bize ne buyuruyor? Siz insanlık içinden çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. Doğruyu emreder, kötüden men edersiniz. Karşımda ben şu anda böyle bir gençliği görüyorum. Bizim arzumuz bu ülke gençliğinin elinde molotofla, taşla, silahla değil, kalemle, bilgisayarla, kitapla dolaşan bir nesil olmasıdır. Onun için siz böyle bir ümmetin nüvesisiniz, çekirdeğisiniz. Gençler, insana sarf malzemesi gibi bakan, ölümü, öldürmeyi ve şiddeti kutsayan ideolojilere prim vermeyen bir gençlik yetişsin istiyoruz. Derdimiz o. Bu öyle bir gençlik olmalı ki hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun